Juventude ho inisiativa halibur inan-aman hodi festeja Natál hamutuk no halo reflesaun oras ida resin fasilita husi Irmaun Nico. Konselleiru Juventude Bruder Nico ho ekipa fasilita reflesaun hamutuk ho komunidade sira iha aldeia 20 de Setembru, suku Bebonuk, Dili, tersa-feira semana ne'e. Iha reflesaun ne'e, Bruder Nico esplika kona-ba relasaun umanu ho Maromak no relasaun entre umanu, liuliu entre oan ho inan-aman. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, mensajen inspirativu husi Bruder Nico halo juventude no inan-aman sira balu hamonu matan-oen. Bruder Nico ho liafuan murak dehan ema ida-idak bele koko hodi haree oinsá Maromak nia di'ak. Ne'e hatudu katak moris ho simples, maibé Maromak hatudu ho valór. Partisipante reflesaun Vanessa Eduarda Ribeira Santa sente reflesaun ne'e kona duni realidade moris loron-loron. Valór importante husi reflesaun ne'e mak hanorin ba ema kona-ba relasaun entre oan ho inan-aman. Durante iha Bruder nia reflesaun ne'e, ha'u sente triste, sente triste i apresia mós tanba husi Bruder nia be reflesaun ne'e fere bele dada ema hotu nia atensaun, hodi bele dada ema hotu nia atensaun, hodi sira tama ba Bruder nia reflesaun ne'e fere, hodi halo sira hotu sente triste, inklui mós ha'u, ha'u sente triste tanba kona laran, Bruder esplika kona-ba inan-aman nian, kona-ba joven nia moris nian, oinsá ita atu muda, oinsá ita atu sai di'ak, oinsá ita atu respeita ita-nia inan-aman. Tan ne'e, ha'u agradese tebes bele mai, bele konvida Bruder mai iha ita-nia bairru ne'e fere, atu fó hanoin ba joven sira, juventude sira, atu ba oin ne'e sai di'ak liután. Bruder Nico hateten, objetivu reflesaun ne'e atu fó hanoin ba sarani sira kona-ba sentidu Natál no haksolok ba tinan foun, tinan 2021. Husi relasaun ne'e ikusmai mosu domin. Ne'e atu fó hanoin mai ita katak sentidu Natál nian, no mós haksolok ba tinan foun ne'ebé mai daudaun, atu foin-sa'e sarani sira liuliu fó kabarak liu mak ba família. Tanba família mak sentru ba buat hotu-hotu. Ne'ebé ke ikusmai ne'e mosu, tanba ema hotu lakon domin, ema hotu presiza domin, ema presiza kariñu. Kariñu hirak ne'e mai primeiru husi família. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.